Шкул ачисем тӗп хулари паллӑ вырӑнсемпе паллашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш наци музейӗнче вӗсем пӗрремӗш хут мар. Ҫапах та вӗсене кунта кӑсӑклӑ. Пушкин карттипе ҫӗршыври 1500 ытла учрежденине ҫитсе курма май пур. 14 ҫултан пуҫласа 22 ҫула ҫитичченхи ҫамрӑксем Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса кирек хӑш хулари музее, театра, культурӑн ытти учрежденине кӗрсе курма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти 24-мӗш шкул вӗренекенӗсем Пушкин картти пулӑшнипе Питӗрте пулса курнӑ. Ҫитес вӑхӑтра та вӗсем инҫе ҫула тухма палӑртнӑ. Ҫак проекта малалла тӑсассӑн эпир Мускав хулине кайса килес шухӑшлӑ. Пысӑк Большой театра кайса курма ӗмӗтленекен ачасем класра питӗ нумай. Май пулсассӑн эпир кайса килетпӗр унта. Хамӑр республикӑра та курмалли, пӑхмалли, итлемелли сахал мар. Музей тусӗсем валли куравсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра шкул ачисем нумайӑшӗ группӑсемпе ҫак Сӑр тӑрӑхӗнче ӗҫлекен сене халалласа тунӑ экспозицине килсе ҫӳрерӗҫ. Малалла вара эп шутланӑ тӑрӑх тепӗр эрнинче эпир ҫӗнӗ курав уҫатпӑр. Ку куравра эпир Вологдӑран илсе килнӗ хитре чӗнтӗрсене кӑтартатпӑр. Ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе Пушкин картти ҫине 3 000 тенкӗ тавӑрса памалла мар укҫа куҫать. Ҫитес ҫул вӑл 5 000 тенкӗпе танлашмалла. Ку ӗнтӗ ҫамрӑксене культурӑпа тата та ҫывӑхрах паллашма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Павел Ракитин.